¿Qué ye eso? ¿Qué pasa? ¿Da qué ta averándose? ¿Eh? ¿Da qué s'avera? ¿Vas ser Yamcha? ¡Increíble! Siento un poder increíble. ¿Qué ye esto? ¡Ehí ta! ¡Equí vien! ¿Qué ye eso? ¿Quién ye? ¿Qué clase de feroz adversariu va ser esti? Por fin t'atopo. Crecisti muncho. Pero aínda reconózcote a la primera vista, Kakarot. ¿Kakarot? Yes clavaítu al nuesu pá. ¿Qué ye esto? ¿De qué ta falando? Kakarot, ¿qué pasó con esti planeta? En teoría, teníes la orde de masacrar a la humanidá. ¿Qué tuvisti faciendo tou esti tiempu? Mira, non sé quién yes o dónde vienis, pero vas marchando. Venga, cuerri, vas ver. Ta permal dir enfiláu a estes hores, ¿oyisti? ¡Kurilín, nun t'averes! ¡Kurilín! ¡Desgraciáu! ¡Ah!